Vuku i Nađi. U decembru poranili ste napolje. U januaru obećavali smo vam razbijanje plastičnog zvona. U februaru skakali smo na vaš ubrzan dah. U martu oćelavili ste skupljajući usnice za piškenje. U aprilu počeli smo da vas razlikujemo. U maju zamenili ste mesta i navike. U junu naravi. U julu počeli smo da vam obećavamo batine. U avgustu počeli ste da se nakašljavate. U septembru da pomno proučavate svoje male šake. U oktobru dobili ste prvi mali mladež, prvi zub. U novembru počeli ste da se radujete jedno drugom. U decembru požurili ste da odrastete. In English, to Vuk and Nađa. In December, you ventured out early. In January, we promised you to break the plastic bell. In February, we jumped when your breathing quickened. In March, you went bold, pursing your tiny lips while peeing. In April, we started distinguishing between you. In May, you exchanged places and habits. In June, temperaments. In July, we started promising to spank you. In August, you started clearing your throats. In September, you started meticulously studying your small hands. In October, you got your first little mole, your first tooth. In November, you started rejoicing at each other. In December, you hastened to grow up. Hvala. Thank you.